ni 30 Pasian na a sem dingin hong kisui. Na khutte tawh kei nong sui a, kei nong bawl hi. Job a lian 10 a neu 8. Kei a dingah ka suihsa mite in ka minphatnate tangko ding uh hi. Isaiah 43, tang 21-na. Pasian na a sem dingin nang hong kisui hi. Pasian in hih leitungah om piansaknate khempeuh khutsiamna namtuam khat tawh bawltuah hi. Ganhing pawlkhatte tai thei uh a, pawlkhatte zuan thei in, pawlkhat in tui pek uh a, pawlkhat in kuato in, pawlkhatte leng uh hi. Tuate khat ciat in Pasian suihna dandan tawh kizui-in amau aituam panmun tek nei uh hi. Mihingte tawh kisai-in zong tua dan mah hi. Nasep tuamtuam a sem dingin eite khat ciat a namtuam tekin hong kigel, design, ahih kei leh hong kisui, shape hi. Inngolpi a thak khat a kilam ding ciangin a gel mipilte in inn lamna a hang bang hiam, bang kici zat ding hiam cih thute ngaihsun masa uh hi. Zatsawmna tungtawnin inn a lamzia ding kigel hi. Pasian in nang zong piansak ma-in leitungah nang a dinga hong deihsak na panmun ding khensat masa hi. Ama na bangci sep ding ci-a hong deihsakna thu kiciansak phot hi. Pasian na sepkhiatna nam khat a dingin hong kibawl ahih manin nang pen tu-a na hih banga ahi na hi hi. Lai Siangtho in eite Pasian khutsiamna ma i hi a, Khrist Jesu sunga hong kipiangsak ahi hi ci hi. Manglai kammal phuam kamlawh lah cih pen khutsiamna ci-a a kiletkhia Greek kammal pan hong pai hi. Nang pen Pasian khutsiamna tawh hong kibawl khat na hi hi. Van tampi gual deuhdauh a, a lomloma kibawlna lakah a kihel na hi kei hi. Tehtektek-a hong kibawl nam khatah mal khat bek a om, bawl masak a hoih pen na hi hi. Pasian na a tuam vilvel khatin na sep theih nadingin Pasian in gelngiatin hong suihin hong bawl hi. Nang na pian nadingin ci le gui DNA limtakin hong gawmsak hi. A nensi dongin limtak hong kigawm khawm ahihna thu hangin David in hih bangin Pasian min phat hi. Nangmah in ka pumpi sunga om a kihel bilbialte khempeuh na bawl a, ka nu naubu sungah kei nong khui tuah hi. Hih zahin lamdang takin a kigawm tuah dingin nong bawl manin nang tungah ka lungdam hi. Na khutsiamna lamdang mahmah hi. R. L. Wada in a gen mah bangin Pasian in vanlui vansia bawl lo hi. Pasian in na suah ma-in hong sui khin hi bek loin hong suihna tawh kituak dingin na nisim nuntak zia ding zong na gel khin hi. David in a kizomin, ka nuntakna hun le ni khempeuh na laibu sungah kiciamteh hi. Ni khat nangawn a khen ma-in hun khat ta khempeuh kiseh khin hi ci lai hi. Na nuntakna sunga a piang khempeuh a thupi lo om lo cih nopna hi. Midangte tunga na sepkhiatna ading le Pasian tunga na sepsakna ading nang hong puah nadingin Pasian in tuate khempeuh zang hi. Pasian in na khat zong mawk zat ngei lo hi. Ama minthanna ading zat sawm lopi-in na hih theihnate, na lunglutnate, na talentte, na khuttawi siamnate, na sungpua melpuakziate, na sinkhak thute hong pia lo ding hi. Hih thute khentelna le theihtelna panin na nuntakna adinga Pasian hong deihsak thu na mukhia ding hi. Lai Siangtho in nang pen lamdang takin a kigawm tuah hong ci hi. Nang pen thu le la nam tampi kigawm khawm khat na hi hi. Hih thute lakah thu nga na ciapteh theih nadingin kammal theih ol khat ka na phuan a, tua pen SHAPE melpuakzia hi. Hih khenpi sung le mai-a khenpi sungah hih thu ngate i kikum dinga, a kizomin na melpuak muhkhiatzia ding le na zatzia ding kong gen ding hi. Na sepkhiatna ading Pasian in nang hong suihzia. Pasian in sep ding nasep khatpeuh hong piak simin, tua nasep i tangtut zawh nadingin vanzat i kisap teng zong hong pia pah hi. Tua hih theihna teng kigawmkhawm pen na melpuakzia SHAPE kici hi. Spiritual gift, kha khuttawite, heart, lungsim, abilities, hihtheihnate, personality, sungpua melpuakzia, experience, sinkhak thu, melpuakzia, na kha khuttawite phalhkhiatna, Pasian in ama nasepkhiatna ah zat dingin thu um mi khempeuh Kha Siangtho siamnate hong pia hi. Tuate pen Pasian in ama na a sem dingte a dinga a vangliatna a guat hihtheihnate hi a, thu um mite tung bekah kipia hi. Lai Siangtho in Kha Siangtho a nei lo mi peuhmah in Pasian Kha pana hong pai khuttawi siamnate ngah thei lo uh hi, ci hi. Kha Siangtho siamnate na thalawh thei kei a zong a ngah dingin na kilawm kei hi. Tua hangin zong khuttawi letsong, gift, kici hi. Tuate pen nang tungah Pasian hong hehpihna lahkhiatna khat hi. Khrist in citna tawh ama khuttawite eite tungah hong hawmkhia hi. Bang khuttawi namteng deih ci-in zong na teel thei kei hi. Tua pen Pasian hong piak dandan hi. Paul in hih siamna khuttawite hong hawmkhia pen khat bek ahi Kha Siangtho hi. Mi khat ciat in bang khuttawi ngahhuai cih thu amah bekin a khensat hi, ci hi. Pasian in namkimna, variety, hoihsa in eite a namtuam tek hong hisak nuam ahih manin vekpi tungah khuttawi nam khat a kibangin hong pia lo hi. Tua danin mi khat ciat tungah zong khuttawi khempeuh pia tuan lo hi. A vekpi in ngah hi lecin midangte tawh kithuah kul nawn lo dinga, tua in Pasian ngimnate lakah khat ahi eite khat le khat ki-it in khat le khat tungah kingam ding cih tawh hong kipelhsak ding hi. Na kha siamna khuttawite nang aituam phattuam nadinga hong kipia hi loin midangte phattuam nadinga hong kipia hi a, midangte zong nang phattuam nadingin khuttawite a kipia ahi hi. Lai Siangtho in pawlpi bup i huh theihna a zawi dingin eite khat ciat kha siamna khuttawi khatta hong kipia hi, ci hi. Ei khat le khat i kipanpih theih nadingin Pasian in tua danin na geel hi. I khuttawite i zatkhop ciangin i vekin phattuamna i ngah hi. Midangte in a khuttawite uh hong zat loh uh ciangin khem a thuak na hi a, nang khuttawite na zat loh ciangin zong amau khem a thuak uh ahi hi. I khuttawite a zongkhia ding le a khangsak dingin thu hong kipiakna zong tu-a thu hang hi. Na kha siamna khuttawite hun la-in na zongkhia khin hiam? A kihong lo khuttawi a mawk napi hi. Khuttawi siamna tawh kisai thutak guipite i mangngilh ciangin tua in pawlpi sungah buaina piangsak den hi. Buaina a kituak kha kim nam nih om a, khuttawi hazatna, gift envy, le khuttawi hawmthawhna, gift projection hi. A nam khatna pen ei ngah khuttawite le midangte ngah khuttawite tehkakin ei tunga Pasian hong piak tawh lungkim zo loin midangte Pasian zatzia thangpai-in i hazat ciangin hong piang hi. A nihna pen ei ngah khuttawi nam midangte in zong a ngah ding sakha in ei sep bangbang amau zong hong sem dingin i lamet ciangin le ei lainat zahin hong lainatpih ding sakna tawh amau i hawmthawh ciangin hong piang hi. Lai Siangtho in pawlpi sungah Pasian na sepkhiatna nam tuamtuam om a, ahi zongin a na i sepsak Topa ahih leh khat bek hi, ci hi. Khat veivei kha siamna khuttawite bek ultungsak kha ka hih manin nang hong suihna a Pasian zat thu le la dangte ka pampaih kha thei hi. Na ngah khuttawite in na nasepna ading Pasian hong deihsakna thu muhkhiat nading tawhtang khat hong pholak hi a, ahi zongin tua khuttawite bek tawh a man hi nai lo hi. Pasian hong suihzia a dang nam li om lai hi. Melpuakzia, na lungsim awging ngaihna. Lai Siangtho sungah lungsim, heart, cih kammal pen na lungdeih, na lametna, na lunglut, na lungtup, na sunmang le na lainat thu cihte kawkna in kizang hi. Na lungsim cihna sungah na utna, na lawpna, na sepnop le na kin penpen thu khempeuh kihel kim hi. Tuni dong mahin tua kammal pen eite in ka lungsim khempeuh tawh nang kong it hi cih dan namin i zang hi. Lai Siangtho in maitang a lim tu tui sungah a kilat mah bangin mi khat pen a lungsim tawh kilang hi, ci hi. Na lungsim in nang taktak hong kilangsak hi. Midangte hong ngaihsut dan ahi lo, ahih kei leh thu omziate tungtawna na tua cih dan pen ahi lo, na hihna taktak pen mah cihna hi. Na lungsim tungtawnin a pau, a ngaihsun, a gamta na hi hi. Taksa pumpi pianzia lam panin ci lehang, eite khat ciat in lungtang kisaizia a tuamtek i nei hi. Khutpi mai a tuamtek, mitlep a zing a paizia a tuamtek, awging a tuamtek i neih mah bangin i lungtangte zong a kisai dan tawmno cik khat ta kilamdang tek hi. A lamdang thu khatah, leitunga simzawh loh mihing a piang ngei awn tampite lakah lungtang kisai dan a kibatpih khat mahmah zong om lo hi. Tua dan mahin Pasian in eite khat ciat lungsim sukkhak zia a tuamtekin hong pia a, tua hangin i lunglut thu le late, sepkhiatnate le thu omziate i ngaihsut ciangin i lungsim sukkhak zia zong kibang lo pah hi. Thu pawlkhatte i uk mahmah a, pawlkhatte i kin kei hi. Hihte pen mi na na sepsak nading ngaihsut kak theih ding thumongte hi. Lungsim thu kigenna kammal dang khat pen lainatna, passion hi. Na lainat mahmah thu pawlkhat om a, na lainat khol loh thu zong pawlkhat om hi. Na tuahkhak thu pawlkhat in na lungsim hong sukha in hong lunglutsak mahmah a, pawlkhat in na lungsim hong beisakin na cimtak mahmah hi. Hih thute in na lungsim pianzia hong pholak hi. Na gol tohtoh kawmin na innkuanpihte kin het loh thu le la pawlkhat nang nakpi-in lunglut na hih lam na thei khakha thei ding hi. Tua lunglutnate koi pan hong pai hi ding hiam? Pasian kiang pan hong pai hi. Na pianpih lunglutnate Pasian in ngimna khat tawh hong piak hi. Na lungsim sukkhak zia cih pen mi na na sepsakna a dinga Pasian hong suihzia theihtel nading tawhtang nihna hi. Tuate pampaih kei in, Pasian minthanna ading bangci kiman theih ding uh cih ngaihsun in. Tuate hih ding na ut pen na utna a hang khat om ding hi. Lai Siangtho in na lungsim khempeuh uh tawh Pasian na sem un hong ci phapha hi. Pasian in sawlmanna tawh hi loin lainatna tawh ama na a sem dingin hong deih hi. Mihing cih pen a uk phat loh uh, a lainat khol loh uh nasep namte ah a siam nading uh haksa hi. Na sunglam pana hong phu thute limtak ngaihna in ama na na sepkhiat zia ding Pasian hong deihsakna hong laktel thei ding hi. Na lungsim neih teng tawh Pasian na na sep ciangin bangci kitheih thei na hi hiam? A limpuak masa pen thalawpna, enthusiasm hi. Na ut khat na sep ciangin kuaman hong tawsawn ding, hong to ding, hong etcik ding cihte kisam lo hi. Nopsak mahmahna tawh nasep ahi hi. Tua nasep nuamsa mahmah na hih manin thaman, phatna, pahtawina cihte zong na kisam kei hi. Tua tawh a kilehbulh thu pen zong maan mahmah pah hi. Tua nasep khat na lunglut khol kei leh na lungkia pah lel ding hi. Lungsim takpi tawh Pasian nasepna limpuak nihna pen muibutna, effectiveness hi. Na ut dinga Pasian hong piak nasep na sep simsimin na siam pah hi. Lainatna in cingtakna hong tun hi. Nasep vai khat na kin kei leh tua vai-ah kiva khol lo ding cihna hi. A langkhat leuleu ah vai khat peuh ah tangtunna lianpi a mute cih pen sawlmanna le a met lametna tawh hi loin lainatna tawh a sem mite ahi uh hi. Sum tampi ngah theih nading cihna tawh ka ut loh nasep khat sem ing. Nikhat ni teh tua nasep nusia ning in ka ut khat sem ning ci-a kigen thu i za zelzel hi. Tua pen khialhna lianpi hi. Na lungtun loh nasep khat sepna tawh na hun mawk beisak kei in. Nuntakna sunga thulian pente cih pen van le na ahih loh lam phawk in. Sum sangin khiatna neih ding nakpi-in thupi zaw tham hi. Leitunga mihau penpa in hih bangin pulak ngei hi. Pasian zahtakna tawh nuntak hithiat pen hau kei-a lungkhamna hun mang khat neih sangin hoihzaw hi. Nuntak hoih neih nading ciang bekin hanciam kei in. Nuntak hoih i cih pen hoih zo taktak tuan lo hi. lungkimna taktak hong pia zo lo ding hi. Na nuntak suak theih nading van le na a kicingin na neih hangin na nuntakna a hang ding nei nawn loin na om thei ding hi. Nuntak hoihzaw khat na lungsim bangin Pasian nasepkhiatna cih mah ngimzaw in. Na sepnop nasep na ut dinga Pasian hong piak nasep bang hiam cih khentel inla, tua ciangin ama minthanna adingin tua nasep sem in. 32, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna. Lungngaih ding thu. Pasian na a sem dingin kei hong kisui hi. Phawk ding khawkneu. Pasian in mihing tuamtuam tungtawnin le lampi tuamtuam tawh na sem a, ahi zongin tuate khempeuh tungtawnin ama ngimnate a tangtungsak pen tua Pasian khat bek mah ahi hi. Korin masa a lian 12 a neu 6. Ngaihsut ding thudotna. Bangci nam tawh hileh midangte na lainatna tawh a sepsak, tua banga sep ding a ut hi thei ding ka hi hiam?